Godmorgen. Täällä passimassa huijoja. Tää on passi yksinässä. Sängaittaa. Okais pidyttää paljon. On noin suuta niissä arottunga. Uffa vedaitsimpa. Varmasti. Ajuu nyt pisimmässä arvoa. Neljä. Sieni kinga. Pisin jäädä poisin niin merisessetsin. Lujahlunnersa allungel. Immina pisin jääpällädaanginnallersunga. Kiisamiusitakkiat alianaat seqinnarit sialliinnaavitaqattaarnikuungam kiisam kiallunilu nuinnersa apeqqutiiniarlugu puujorluarlu oplaari maakkinnut qanu akeqarners apeqqutiniartu pallalaaleringa inui isingippu lakkerunnaatillaalaalerpu ringisara pitaarluaksi nutapiini miikkama oplaari 750 qattaqnalinginnaasum taaksianungussimangamikki taava prosinimiikkama pisiassaktamas pisiaringuatsiarpakka taamassakku angerlamut neriartu plødkakteæg. The book that we finished is I'm a New Big Sister, and it's so cute. Oh, that's a bug. Cricket. Can you say cricket? Uppernarsissuara angutaat inni toqoraanerusallunga Call of Duty Black Ops 2 lokaalim unammisaritta toqoraaneqqusaalta uangalu number 1. Skal vi se? Nu er det alvor. Nu det er alvor. Det kunne svare nærmest Det står jo. Uppernarsissu. Ua playa no motoyoonga aana aquutinga takusinnaava aayun tuunaraani ikomawa taasiva itsioyuuannarpa taa ua tia toqoraanerpaayuuannarpa tsuivisinnerlu ilaan angoqqasarpa On appat. Resultaat tikutinneringippa paasiinnassaarsoo. ua ajorsaarsinnaunga joringit sallungitanna aillattilappo Ajungaasorlu uanga 125 taasiiva 115 tamat 44 toqisimu Sim der proportiaasakasiatorta. okay sunaaf atoqqusaaangit sianiingik Ja, hvad er det? ajorsannerlida round 2 uanga 129 119 Ayaksaku uanga ayunga Siva qanaqinngaritinga Waiseksunga maayungaunga Nu er der fast. Paqqutaqattuannarpu qanorluunni qillerisoqarpalukkaluaksia
iPhone 6 ullumik saqqormarpo ua imma pikkunaattoortu wonga assoruju ua mobiilinni pingaatittoriussuakko tingumminerani kullumma isui tamamne inussangikka taaval ua kulloralaanguaqarlunga taa iPhone mallu saqqormarput aappaamikina aappaa taa mikine iPhone 5 mimingaanni angineruju ua iPhone 5 narrunginikua angingalungu aappaatu ajoqa Steve Jobs taam toqojaartingi aia qingarnarner marlun paaralungu imaattortariaqal taavalu kaasarfimmioriniaraanni ima sualummi sool makko ilaan atortaritsi arnet manalungilarsi tessua ilingaan ersarissoruissuusara mangisoorui taamaam assu eqqaarsarnartippara imat isikkoqarpo taa takoqqaallu imma isummerluassuunga assu eqqaarsarnarpo imaassinnaaso mobiilera qassinukioqarpa pingasuungunarput iPhone 4S pingingakku ukiu pingassinnerunarpara ukiu pingassinnerpara iPhone ua pingalungu Ja. taamaam nutaam pitaattariaqali vissangama taamaallun piumajunnaartussaangam taami mitaan piumangillaqqitsingiso taaval taarsersornikoria kaamerattaa ajorluni ersarluttuaannarluni as no naamangitaalliorujorunnaarlu алланнуаннерсуну яассуунга pikkunaittoornermik kisiannim suli iluami assitaanu uisinneqangila qanuippiassanerso sia iOS-ia torraapasittorujussuuvo ilimanapa iPhone-ninnut artorsangaatitsialissas taamaam assueqqassarnarpo taava downloadserneqarsinnaangussoosut niani tusaqqaariarlu ua inuiqanuoqarnersu atta downloadtissuaksia mobiilitaattariaqavissoruarpa nutaami массакку инуисианертаруарлтингооққаминганеқартарамикку уффалу икумаюааннартаамаам катсерсисариақиссуунга арлаан мобилим ксианнилу Apple Store аторникуусакоо иканнерм сули ипилимиккусуккалуарлунга qulleqanngittorsuunga ittam taartuinnaa ullinaallugu nipilersuut charnaarpak erinarsorsuaappuga agutaasimaluun tusaasimangilaani sinikkami taamaissakku Nikolaj Coster-Waldau YouTube isiinnaarippu her er dit liv det er itsemingaannernakamma det er itsikku takusinnaa sangaruap kvalititsinginnerusum nuanniparaappo ksianiammassakku hau unammeqqilaalersugut unammillangaangasualunga ai unammillerpaangango taattuinnaava Ära. qullernikitserissuunga ajorsattaanginnaavinnikkuullni ajorsaqqikkusupporo angomeringilara upparnarsaati taaksian aataangua 155 toquppakka taangu taatima 105 issauangappaisukakkaluttuinnarpa Jamma. Pillertaarnaali. soolluli assaqqaallaarmat unammillerpaan sialingisaqarnanga akkorsiunga første halvleg 2-0 der Jara. der anden halvleg 4-0 sylun angikip unitsinnappa
Unnunavara sullunga. Unnunavara internetserlua sulerinangatu. Massak una olnuatiskinningaas isiinnaaleqa awapikkunaangisaruissuak siiva nuannarisaruissuusa. Nuannarisatua nuannarisa. Oqaluffiliartu tuluinunaani. Seeri miniseriaangunarpila. Qanuatqarnerp pilaa qanupinerp. No. Aqqaninngoriarm tamaan killikkallarpu iluamullu sassaqangaangeriarit aam ajungittunguuniaris takoqqikkumaarpungut. Allumoqaissaqingilanga. Bye.